จ้ะมาดูตึกกันจักสวยบ่สวยเขาบ่เคยมาซอยนี่คอยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อสิไปขึ้นรถไฟจ้ะเพราะว่าถ้ารถ5 ปี 5 year or not can go to 5 year up can go to Brazil in the city yeah Some people can, but this car is too old, cannot go to Brussels anymore. why some people can Because they have new car can go to Brussels. and it is a mean own car 5 year Oh, I don't know. This car already 16 years. นี่จ้ะ we go to the train station Yes. จ้ะกำลังจะไปขึ้นรถไฟแล้วมัน